بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ХӀокху мархий баттахь марха кхобуш волчунна, марха кхобуш волчо йича уггар еза Ӏамалшех Ӏамал ю Къуръан дешар. ХӀокху мархий баттахь Къуръан дукха дешар. Къуръанах кхета а кхеташ дешар, и чӀогӀа кхин а дика ду. ТӀаккха Къуръан переводаш ю, нохчийн маттахь а ю. Шена нохчийн мотт атта болчо нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь перевод ю. ГӀазкхийн мотт шена атта болчо гӀазкхийн маттахь, я кхечу метташкахь дуй. Ну, делахь а, уггар а пайдехь, пайда оьцун дерг Къуръан доьшуш, цунах кхетар, нохчийн маттахь йолу перевод ю. Цунах кхета а кхеташ, Къуръан дешар. Цхьа аят вий дац, цхьа аятах кхетар. Цо хӀун боху хьажа, цуьнца дӀанисвала хьажар, и кхин а деза ду. ШолгӀа, къиямул-лайл ва салатут-таравихь. Буьйсанна гӀаьттина деш долу ламазаш дара уьш, хӀуьра ламаз динчул тӀаьхьа. Терахьнаш. ТӀаккха буьйса кхозлагӀа декъе яьккхича той деш долу тахӀаджуд ламаз. Царех дерриге къиямул-лайл олу. Я салатут-таравихь олу. Витр ламаз аьлча, къиямул-лайл аьлча, салатут-таравихь аьлча, цхьаъ дуй дерриге. ТӀаьххьара деш дерг цхьа ракаӀат долуш дуй. Буьйсанна ламазаш дар. Езачу Ӏамалшех Ӏамал ю буьйсанна ламаз дар-м. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, парз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз буьйсанна деш дерг ду аьлла, ткъа къаьсттина мархий баттахь деш дерг иза кхин а деза ду. Ат-табарруъ фи Рамадан. Мархий баттахь сагӀанаш дахар. ХӀара фарз закат доцуш долу сагӀа ду хӀара, адамо шен лаамехь доккхуш долу, шена лаа лууш доккхуш долу сагӀа ду, и ду, и тӀедожийна сагӀа а доцуш. ТӀаккха и суннат сагӀа эр ду-кх вай, суннат сагӀанаш дахар. Силатур-рахьим, шен гергарчу нахаца гергарло хӀоттар, хадда делахь и хӀоттар. ТӀаккха хӀоьттина делахь дуй, юха карладаккхар. Иза йоккха ял йолуш ду. Ихражу садакъа, тӀаккха хӀара фарз закат ду хӀара, фарз сагӀа ду хӀара, хьан даьхни делахь шен бараме кхаьчча дуй, шарӀо тӀебожийна бараме кхаьчча хьан даьхни делахь, цу тӀера закат даккхар. Ифтару саим фи Рамадан, марха долчу хенахь, марха кхобуш волчуьнга марха дастийтар, иза езачу Ӏамалшех Ӏамал ю. Кхин еза Ӏамал ю аз-зикр ва дуӀа. Зикр, Дела дукха хьехавар. Зикр бохуш долчунна дукха хӀума тӀедогӀу, Дела хьехавар ду иза, Къуръан дешар ду иза, ламаз дар ду иза, Дела дагахь латтавар ду иза. ТӀаккха Делан ниӀматан хастам бар ду иза, Делан ниӀматан шукр дар ду иза. Дала ша кхобуш хилар, Ӏалашвеш хилар, цуьнан ойла еш, и Дела дагахь латтавар ду иза зикр дерриге. ТӀаккха доӀанаш дукха дар, доӀанаш дукха дар. Шена доӀанаш Ӏамадар, цхьа доцу доӀа бен дацахь, суннатехь долуш долу доӀанаш Ӏамадар. И Ӏамийна долу доӀанаш дар, Ӏуьйранна, суьйранна, ша лелачухула, вогӀучухула дуй. Иштта и доӀанаш Ӏамадар. Иштта хӀокху мархий баттахь йича езачу Ӏамалшех Ӏамалш ю-кх хӀинца охьаягарйинарш. Дала дикачу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайна. Марханаш а Дала къобалдойла вай.